Membru Komisaun D Parlamentu Nasionál hamutuk ho AIFAESA, Autoridade Nasionál Petróleu no Autoridade Mineiru halo diskusaun kona-ba projetu proposta lei númeru 19, Lei de Konkorrénsia. Kuarta-feira ne'e, Vise-Prezidente Komisaun D, ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Deputadu Manuel Henrique Noronha konsidera promosaun konkorrénsia importante tebes ba dezenvolvimentu ekonomia merkadu ne'ebé efisiente, sustentável no inovadór. Entaun, presiza tebes hatuur regra ho klaru, hodi garante ambiente konkorrénsia ne'ebé justu, nune'e bele fó motivasaun ba inovasaun, aumenta produtividade no benefisia konsumidór sira. Ne'e foku liu ba konkorrénsia. Ne'e presiza husi entidade sira hotu tenke haree, bazeia ba sira-nia sistema, sira iha lei ona, maibé ita tenke halo mós lei konkorrénsia ne'e para fortifika sira-nia servisu tomak, tanba husi komérsiu indústria, husi entidade sira hotu, presiza mós lei ona para fortifika sira-nia servisu. Altera ka lei, lei. Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas da Silva, afirma diskusaun ida-ne'e atu hadi'a estrutura uza hodi kontrola konsentrasaun ekonómika, analiza no regula prátika anti-konkorrénsia no kompeténsia entidade públika. Atu investiga, fó sansaun no halo medida preventiva ba sira, ho intensaun atu kria ambiente konkorrénsia kompetitivu no transparente. Por ezemplu, ami presiza ona iha akreditasaun ruma, sertifikasaun ruma. Entaun, ida-ne'e la'ós ami-nia papél. Ami-nia papél ne'e tenke haree fali ho autoridades reguladoras sira. Ha'u fó ezemplu ida mós maka hanesan AIFAESA agora hala'o hela servisu inspesaun ho fiskalizasaun ba iha produtus ai-han sira. Maibé ita mós haree mós iha fallansu ruma iha área fronteira sira. Dala ruma produtus ai-han ne'ebé mak tama iha rai-laran, sira la iha import permit, eh? Permisaun produtu sira tama iha rai-laran la iha. Entaun, ida-ne'e sé nia papél? Entaun, papél autoridade reguladora sira hanesan Ministériu Komérsiu Indústria, Ministériu Agrikultura. Portantu, dokumentu legál hanesan programa nian bele fó prioridade ba kria ekonomia modernu, kompetitivu no integradu, hodi aplika ba atividade ekonomia hotu ne'ebé hala'o iha setór privadu ka kooperativu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.